sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adomdomngag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaat, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Joel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy surat ko. Kas may sa nga ama ti pagtaengan, siyak gayam ti rumbeng nga agbalin a pagsangdiran, wenno pagsadagan ti maysa a pamilya. Saan ket asyak ti agsangdir wenno dumipende iti sabali a tao. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin apadas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Lakay, Apay ka di ba kay? ada irik-rekomenda ni Elsie a pwesto ija palengke para iti meat shop tayo. Panagkunakit na saysaya at sangagpay so umalis tayo ijayan. Sigurado nga adu ti customer tayo ijay ngam dito'y balay. Ay na, saanan ba kay? Napinpintas mo't lang dito'y balay. Adumot ti dumay dayo dito, nga may gumata. Kan may sa, adayo amay mayat dito'y. Gamin, saan kan nga agabang? Malaksid iti dayta, at dapay ni mama akatulungan ta. Joel, kayat ko laang mat adumakkel pa'y ko matinegosyo ta. Iti kasta, saan ka na marigatan pa'y ngagtrabaho? Masakla nga may sa, okay ako ni ti mabirbirukan ti negosyo ta dito'y balay. Bastit laang mat ti maganganan siya ta dito'y lakay. Nasaysaya at kumano alaan tan ti bagbaga ni Elsie. At least ijay, tada iti sentro, ada iti mismo a palengke. Wan ang agbayad kamat iti abang ijay. Di sumot lang. Wen ngam adu ti mabalin a may lako ijay. Sana kasla dito ay limitado laeng. Ngamin bastit laeng ti customer. Lala. Sige karon. Tadamagak pa'y kini mama. Damagak noan niya ti maisuggest na. Nukas na, saan yun nga alaan ti bagbagak a pwesto, Vilma? Saan? Saan mat akayat ni Mama Elsie? Ang apay. Apay, iso aya ti rumbang nga agdesisyon. Jak mo, Elsie. Jak mo talaga. Ay, sus. No amom laeng ko ma. No amom laeng ko ma, Elsie. Apay, saan aya amabalin ada kayo nga agasawa ti agdesisyon? No siya, kabaalak. Ngam no ti asawak, saan? Ni, saan mat amabalin ti kastaa? Agasawa kayo. Adda kayon iti husto atawan. Lakay ken bakit kayon? Saan kayo matan a teenager kini Joel? Ay, day takot nga rod, Elsie. Ang jakon nagtagtagari. Ngamin, jak kayat nga agapa kami nga agasawa. Anya kay nga rod katsyak mat ti babae. Agtong palaklatan ay iti kayat ti asawak. Saan aga puta babae ka kat agtungtung palkalatan iti kayat ti asawam? Kasanungay ni ibaga na at tumpok kayo itirangkay. Tumpok ka mat, kasta ka di? Ay, kinapudno na, Elsie. Marigrigatan akmatan iti kastoy a sitwasyon mi. 5 atawon min nga agdindan na kani Joel. Ang amom ka di, apati brand ti gatas para kadagiti anak mi, kat masapul adamaagan na pa'y ka ni mama. Anya? No agsakit dagiti anak mi, ni mama laang ti adda karbangan na amang tad iti reseta. Mas patyan na ni mama ngam iti doktor.
No may papanmat iti kwarta may bad budget kadag iti kasapulan mi ija balay, nasken adamagen mi pay ni mama. Mama amin. Ni mama amin ti rumbang agdesisyon. Kasta? Ay, kat sigangay. Anya nga rod ti papel mo iti pamilyam. Ay katawa agtungtong palaklaang no anya ti ibaga ti ina ti asawak. Oh, anya day tabakay. Uniform ni Kylie lakay. Ha, Ag-eskwelan ti anak ta, dua alawas manipod ita. no kasta, na-enroll mo nga rodan ni Kylie, bakay? Wala kay. Excited nga rodan nga ag-eskwela. Guyod-guyodan nan ti ginatang ko abag na nga dapilid na. Kasta ya bakay? Kasla ka ano lang deti sikog mo pa, iti inoon nga anak ta. Ita, ag-eskwela. Naku namon lakay. Joel, Mama? Joel, iho. Oh, mama. Nakasaritak ti maestra nga anak ko iti bunyag. Oh, ni ka di Jenny, ti dakdakamatan niyo, mama? Wan, kat naamuak nga iti private school kayam ti pangisursurwan na. Kasta ka di, mama? Apay no ijayulangan nga i-enroll ni Kylie. Kinapudno na kinasarita ko ni Jenny. Imbagakan ko na nga isupay laang timang kita iti apo ko. Total, ijay matlaang gayam amang isursuro. Kasla na saya at sakit ng agpaiso da ita anak ko na ayo, mama. Ang mama, na-enroll ko ni Kylie. Ah, sa dino? Iti public school, mama. Iti pagadalan nga si Dagmatlaang ditoy. Ay, agpaiso ba kayo? Apay, di mo ka di dinamag ni mama. Sakbay nga in-enroll mo ni Kylie? Ha? I-transfer mo lang ta iti private school ti apo ko, Vilma. Total, mabayag pa'y mati klase da. Ang mama, adan uniform ti anak ko. Mano ayaday ta ay uniform tabayadak. Mama, Saanan, mama? Sana bali? Inton bigat mo't lang. Ipa-transfer ko ni Kylie ti private school. Joel! Baita katibag bagak pa'y laing idiken ka anak ko. Ti amukmet, kat itidamo laing akas jay ti asawam. Ang aging gagayap ita, saan pa'y laing aragbalbaliw ni Joel? Napagpaglan pa'y laing gayap ang amas boy. Kasladyak nga rudan kabailan pa'y ti aganos, tatang. Ay kat kasaritam at asawam anak ko. Agsarita kayo itinalabat kini Joel. Ay na, namin anukon nga inaramid day tatang. Ang amti kanayon na nga ibaga, kat awan mat kano ti dakas na, nusurutan mi ti ibagbaga ni mama. Ngamin, husto mat kano dagiti desisyon na. Ti saludson. Asino ay ati asawa na? Tatang, Da kayo tagasawa. Isuad na kayo nga ron kumatirumbang nga desisyon para iti pamilyayo. No da kami anagan-nak yo. Limitado langan dagiti banag arumbang nga pakibyangan mi. Kaputan nagpamilya kayo mat nga runan. anya nga tayo ti rumbang nga ramidag tatang. Panagriknak kat nabambanog ako ni ti kastoya sitwasyon mi nga agasawa. May turan mo ka di akasarita ti katugangam. Ha? No kabailam akasarita. Aramidam. Kasaritam itinasaya ti katugangam anak. Apay, Vilma. Mama, mabalin kayo kadi akasarita? May papanitian niya? Amo yung matares respetuan kayo. Saan ka di? Awanan ni nanang ko. Iso amanipod idinagnobyo kami ka ni Joel. Aging ga nagasawa kami. Imbilang kayo matan kaspudpud no nga inak. Napatag kayo kanyak. Ang adamat tan bukod mi a pamilya ka ni Joel. Ti kayat ko kuma. Sursurun matan ni Joel ti agdesisyon na bukbukod na. Okay. Iso na lang. Tanukas dyan nga daramidan mi a desisyon. Ti kayat na kat ikonsulta mi pa'y kada kayo. Kat,
Adda ka ni Dakas iti dayta, Vilma. Awan matkit di mama. Angam no mabalin. Diyak kumakayat amay ruam amang namnamalatan kada kayo. Kasla di na ngaminan maarami na nasaya at ti responsibilidad na. Kas may sa apadre di pamilya. Nang runa dagiti napapatag a desisyon. Ngamin da kayo nakanayon ti pagtartarayan na. Ti kanyak laeng mat. Adan bukod mi a pamilya mama. Isu ati kayat ko kuma. Da kami lata kumantag desisyon para iti binukal mi a pamilya. Nagadupay lang nga palpalikaw mo. Nagadupay lang nga imbagam. Kano te kayat mo lang mat nga ibaga kanyak. Kat man nakibiyang kan pakialamera saan ka de? San mat nga iti kasta, mama? Houston! Agam tapno di mo mat ko na. Sige, pagsasaritaan tayo na iti abanag inton sumangpat ti anak ko. Kita man, no maiturad mo tayag sao-sao iti kasta no nakasango ni Joel. Mama, Daytoy ti tanda na ma. Siya ti ina ti asawam. No jak in si Kogan inyanak dito'y abiyag. Awan kumamat ni Joel nga asawam ita. Nagpuskol kay di ti ropam amang ibagbagay ti kasta kanya ka. Apay, naisagmak kayo na ya. Gapo ka nagiti desisyon ko. mama, No saan agapo kanya? Amangan no awan ti asikaswam a negosyo ita. No saan agapo kanya? Amangan no nakakaasi kayo ita agraman dagiti apokok. No saan agapo kanya? Amangan no saan makastrak iti private school ti anak mo. No saan agapo kanya? Amangan no sang kasapol sang kasakmol laeng ti matmatgadanyo nga agasawa. Gapo taawan mat amuyo iti panagpamilya. Apay mat ngamin amasapul kay bagam tikas jay ni mama. pasensya kan, Joel. Pasensya kan. No jakon imbaga kan kati panakisaritak ka ni mama. Amok ngamin adinak palubusan ang makisarita kan kuana no bilang. Ang awan mo ti intensyon ko amang pasakit kan kuana. Wen, yung napasaktamon tiriklana. Amom ka di, ngagsangsangit itay kabayatan ti panagsarita mi iti cellphone. Anya ka di Vilma. Awan ka din respetum iti inak, ha? Apay, anya ayat ti parikot mo kan kuana. Joel, Pag-imunam ka din ni mama, ha? saan mat nga iti kasta, Joel? Dinak ngamin maawatan. No maipapan ka iti desisyon, talaga nga ikonsultak pa yung umuna kang kuana. Ngamin, dakkel ti panagtalik ko kang kuana. Kan amok nga amuna no anya tinasaya at para kadata. Joel, Pangaasim Vilma, di ka kuman kumuntrapay. Amumait adakkel ti utang ana imbag anagam ko ken ni mama. Anya ngay kuma, no denggan tamat dagiti opinyon na. Awan magdakis na, no tong palenta dagiti ibagana. Saan ka din? katsyak. Kasano akmat nga rudan, Joel? Anya ti papil ko iti daytoy a pamilya, ha? Maumuma akon iti kastoy a sitwasyon. Kanayon lata na siyak ti agpakpakumbaba. Kanayon lata na siyak ti makisamsama. Joel, asawa nak. Agasawa ta. Iso adata nga rud adwa ti rumbang nga agdesisyon para iti pamilya ta. Saan akasta kanayon naklatan nga ititsapwiraan. Sursurwam kumamatan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Saan kan nga ubing, Joel? Uston, No di mo ka ba ilang ti agdesisyon asiksika? Agpili ka. Siyak, wano ni mama. Panagkunak kat husto ti asawam, iho. Antiruena. Pamilyado kan a tao kaanakan. Addan asawam. Basit man wano dakkel a desisyon dayta. Awan daddo mga agdesisyon no saan ada kayo nga agasawa. Anti, No para kanyak. Awan matkit di ti parikot. No ibaga wano dawatem ti opinyon ti inam. Agam sakbay nga aramidem dayta. Rumbang nalaeng ko mga agsarita kayo pa'y nga agasawa. Kat no anyaman ti saan yo apag kinaawatan, wano saan yo ama desisyonan, mabalin nyo matan adawatan ti opinyon kadag iti dadakkel nyo. Diya ka monte.
Diyak muna niya tirumbang aramidak. Joel ka anakan. Respeto mo't dagiti desisyon ti asawam. Ang ante, kasanon ni mama. Diyak mo't kaya't amarik na asaanin ang napatag ka na kami. Iho, masapul nga awaten na matan ti kinapudno nga addan asawam, addan pamilyam. Iso arumbang nalaang kumaapalubusan na kamatan a maisinaken kwa na. Iti kasta, masursurum matan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Ken maysa, saan mo't nga agnanayon nga dati inam dita amang kadkadwaken ka? Saan ka di? Kinapununan te. Mabuti nga klarang mo't ngagbidot. Isotap na makasigurado ha. Talagaan ni mama tinamnamahal. Ngamin, amok nga amuna, lo niya tinasayaat para kadami. Joel, iho, di ka kumaagbutang. Di ka kumaagbalin analupoy. Lalaki ka. Sika ti padre di pamilya. Sika ti leader ti binukil mo a pamilya. Ken maysa, normal laeng ti agbidot. Okay laeng ti agkamali ka anakan. Ngamin, parte ti biyag dayta. No nagbidot o no nagkamali ka, aramidem dayta nga inspirasyon mo tapno makaramid ka iti napimpintas ken nasaysaya at para iti masakbayan ti pamilyam. Isu ano siyak ti sika, siya kun amis mo ti agkid daw iti pamakawan ken ni Vilma. Vilma, bakit? Sapay ko mata mapakawan na. Aklunak, amanipod at danpuot ko. Talaga anang namnama akon kin ni mama. Panagriknak ngamin kat agbidutak no siya klaing tal desisyon. Banag anjak kaya tamo pasama. Nang runa kat saan lang asyak ti mapigtaran. No di kat mairaman ka, kastamat tandagit anak ta. Namiris ko nga gusto ka. Pamilyatan ti masik na ni ti daytoy. Katrumbang na laeng adatatag desisyon. Rumbang na laeng asika ti denggag. Kaputa si kakit nga rod asawa. Pakawanan na kumabakit. Diyak may karing agbaliw na dagos ti amin. Angam ikarit nga aramidag amin na kabailak. Tapno agbali na ka-responsable a padre ti pamilya. Ba nagapagyamanak unay, Joel. Kamaudyanan na. Naawatan matlaangan ti kayat ko asawan. Siyak tirumbang agyaman, bakit? Ngamin, inpakaawat mo amin dagito'y kanyak. Agyaman ak unay kan ka. Bakit? Mama, sapay ko ma, tamawatan nyo timbagak na pagsaritaan mi ta asawa. Kayat mo asawan. Basol ko pa'y nga rood, ti panakibibiyang ko itibiyag yung agasawa. Kasta ka di, Joel. Mama, saan mo't ngiti kasta? Tilang mo't pagimbagan nyo ti pampanunutak. Ngamin, diyak kaya't nga agbidot kayo kadagiti agbalin a desisyon nyo. Ita, siyak pa'y gaya man ti dakas. Siyak pa'y gaya man ti akin basol. Mama, awan basol yo. Siyak tinagbasol. Ngamin, diyak ka ba ilan nga itakder ti pamilya? Babaan iti bukod ko ang desisyon. Siyak ti padre ti pamilya ti pagtanga na binukil ko. Isasapay ko ma, tamaawatan nyo ti obligasyon ko, mama. Kas amaken asawa. Amang itakder iti maysa a pamilya, adyak mangnamnama kada kayo. Oh, Mama, sapay ko ma. Tasan nga agsakit tinakam yo. Bayanda kami pailangan kumakin ni Vilma nga desisyon para iti pamilya mi. Bayanda kami pailangan. Iti kasta, masursurok meten ti tumakder babaen kalagiti bukod ko asaka. oh. Adakan ka day tayo. Maawatak matkit di ti kayat mo asawan. Sa bagay, adamot kit di agpay subitot ko. Diyak matan napupuutan ang nalabas gaya mun ti panakibiyang ko kada kayo. Rumbang nalaang ko mga inalalayan ka lang kadagiti desisyon mo.
Pasensya ka na ko. Sapay ko maata mapakawanak. Kastamatan kin ni Vilma. Bayan nyo, manipod ita sa anak kon ang makibiyang pay kadagiti desisyon nyo nga gasawa. Mama, Angam kanayon nyo kumaalaglag ipaan. Nga adda aklaang dito'y nobelang takasapulan nyo titulong ko. oh, ay na. Agyaman ako na mama. Agyaman na kiti pan nakaawat yo. Agyaman na kiti amin na sakripisyo yo para iti pamilyami. Ipatpatagda kayo unay-unay, mama. Oh, Katyak tumauma, ngagyaman kada kayo. No adaman rumba nga pagyamanak, daytoy ket ti panangted, wenno panangisagot ti Dios kanyak iti man nakaawat nga asawa. Ngamin, dinak basta sinukuan nga oray nagdakkel ti nagkurangak iti pamilyami. Ita, makunak amas nagbalina kon a responsable iti pamilyak. Maararamid kon dagiti pagrebengak kas maysa nga ama ken asawa iti maysa a pagtaengan. Nasursurok metten ti agdesisyon babaan iti bukbukod ko. Ket no jak makadesisyon, pagsaritaan mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Joel. Ken ka pagayam, Joel. Agduduma ti parikot wenno sitwasyon asang sangwan dagiti agasawa ken kada pamilya. Ngam amin a parikot ken panubok ket masulbar no lakit di ta pagsaritaan daytoy iti nasayaat. Kang runaan iti amin, masulbar daytoy no adda pa nagpakumbaba iti uneg ti pagtaengan. Alakastan pagayam Joel, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.